Lamzin channel in rak thlir, in rak ngaisak ih tha in rak pe ringringtu duhdawtmi le duhdawttu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten nan kutnem kan lo kai. Tuini June ni 15, 2026, tlawngkai nikhat zanlam hrang thuthang kan lawrkhawmmi pawl runthannak kan nei ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah le like le subscribe thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang than dingmi pawl tla cu Falam peng Sumhrang khua ah bom palsualnak in tualsungmi pakhat a ke pakhat a bul. Thailand ah a nupi a that ih a lu, a ke le a ban a tansaktu Myanmar mi palik in an kai. Mandalay, Sagaing le Kachin ramri kahdonak ah Battalion Commander telin SAC ralkap 18 an thi. Kale le Tamu karlak Yuzatu khua le camp cu SAC ralkap in an lak zo. Khampat khuapi lam ah pehzom in rallam an sial. Thantlang khuapi sungah kahdonak a suak. SAC ralkap in drone le ralthuampi kahdonak pehzom in an tuah. Kan ralkap thazaang kan cakter rero ih pehzom in ral kan do ding, tiah CDF Zophei in an than. Nawhthuh a la ti ih thubuai an tuahsakmi Zaw Min Htun cu nawhthuh dotu le zingzoitu ih hotu ah ralkap cozah in an ret timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Falam peng Sumhrang khua ah bom palsualnak in tualsungmi pakhat a ke pakhat a bul. Chinram Falam peng Sumhrang khua in ralkian tualsungmi pa pakhat cu Sumhrang khua ih a siatmi inn pawl rem dingah a va tlung ih bom a palsual ruangah a ke pakhat a bul thu tualsung thuthang latu hnen in kan thei. June ni 13 zarhte ni ah khan kahdonak ruangih a siatmi inn pawl rem dingah ral a kennak hmun ihsin Sumhrang khua ah a tlungmi Pu San Thang kum 57 cu a puak hrih lomi bom a palsual ruangah hriamhma nasa zet tuar in a ke kekhat a bul ih Hakha khuapi sizung ah an tuamhlawm rero tiah theih a si. SAC ralkap pawl Sumhrang khua in an sip zo ruangah a siatmi inn pawl rem dingin a kirmi a si. Sumhrang khua kahdonak lai ah khan tualsungmi pawl umnak inn 40 leng a siat ih a thar ih sah a ṭulmi inn khal a tam zet. Bom palsualtu Pu San Thawng hi nupi fate pathum neimi a si, tiah tualsung thuthang hram pakhat cun The Rihli Voice ah a sim. Thailand ah a nupi a that ih a lu, a ke le a ban tansaktu Myanmar mi palik in an kai. Thailand ram Bangkok khuapi ah a nupi a that ih a lu, a ban le a ke tanta in kuang sungah retta in Myanmar ram ah a tlanmi Aung Pia cu June ni 13 ah khan Ayeyarwady ramṭhen Hinthada ah palik in an kaih thu palik in SH Special thuthang thannak ah an than. June ni 13 zarhte ni zinglam nazi 7 le minit 45 ah Thailand ram Bangkok khuapi Dindeng peng sungah thah awknak a tuahtu U Ba Ting ih fapa Aung Pia kum 36 mi cu Hinthada khuapi Myawaddy veng Tida Zin a umnak inn ah an kai. Thilsual tuahtu Aung Pia in a nupi Ma AA kum 34 mi cu a that ih Thailand palik pawl in kai dingin an hawl. Ma AA thawn ni ziangmawzat lai phone be aw thei nawn lomi an sungkua pakhat cun palik sakhan ih a report a tuah hnuah khaan sungah zohfelnak an nei ih hnok zetin khaan sung cu a rak um. Cuih khaan sung cu a rim a sia zet ih innkhaan dunglam ah kuang a rak um. Cuih kuang sungah cun a thimi Ma AA ih lu, a ke le a ban a rak um. CCTV record ih langdan ahcun thil a thlen hnuah Aung Pia cu khualtlawnnak bag tumpi pakhat a keng ih building in a suah lai an hmu. Rapthlak zetin thah a tongmi Ma AA cu Bangkok khuapi ih ummi rawl dawr pakhat ah hna a ṭuanmi a si. Mandalay, Sagaing le Kachin ramri kahdonak ah Battalion Commander telin SAC ralkap 18 an thi. Mandalay, Sagaing le Kachin ramri kahdonak caan sungah Brigadier General Aung Naing Oo le Brigadier General Tura Wana Hlaing telin hriamhma a tuarmi an tam tlunah Khalaya 4 Battalion Commander Nay Aung Htun telin SAC ralkap 18 an thih thu NUG cozah ih kilhimnak wanci zung hnuai um PDF zungpi in mani June ni 14 ah an than. 2026 May thla le June thla zarhkhatnak sungah khan Mandalay ramṭhen in Sagaing ramṭhen le Kachin ramkulh lam ah thazaang bet dingin rallam sialmi SAC ralkap pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual bu in bawt thup in an rak kap. Cuvek thotho in Mandalay ramṭhen operation voi 13 tiang kan fehpi. Cuih kahdonak caan sungah cun Brigadier General Aung Naing Oo le Brigadier General Tura Wana Hlaing telin SAC ralkap pariat hriamhma an tuar tlunah SAC ralkap 16 rori an thi. Cuih tlunah Ṭhi Jaing khuapi operation lai ah khan SAC ralkap pawl ih an hruaitu a simi Khalaya 4 Battalion Commander Nay Aung Htun le Corporal Aung Zaw Zaw khal Mandalay ramṭhen sung hmun pakhat ah tualsung PDF in kan kap that, tiah NUG cozah kilhimnak zung hnuai ih um PDF zungpi in an thanmi ah an langter. Kale le Tamu karlak Yizachu khua le camp cu SAC ralkap in an lak zo. Khampat khuapi lamah pehzom in rallam an sial. Sagaing ramṭhen Kale le Tamu zinpi ih ummi PDF camp pakhat cu June ni 13 Zarhte ni zanlam sangah khan SAC ralkap in an uk ṭheh zo thu SAC ralkap in an thanmi le thuthang hram hnen in theih a si. A liamciami June ni 4 thawkin Yizachu le Khampat khuapi lamah SAC ralkap thazaang 700 hrawng in rallam an sial ih tualsung PDF le Chin hriamkai ṭangrual bu pawl in an kham ko nain SAC ralkap in vanzam le drone kahdonak khal napi in an tuah cih ruangah June ni 13 zanlam sangah khan Yizachu khua le Yizachu camp cu ṭangrual bu in dung an sipsan sung tiah theih a si. Ralhmai thuthang latu pakhat cun, Yizachu kiangkap ah hin zarhkhat sung kan kham. Kan thazaang a dan awk tuk ruangah le tlunlam kahdonak khal an tuah cih ruangah dung kan sipsan sungmi a si. Kap hnih karlak kahdonak ah kanmah lam kan him. June ni 13 ah khan Yizachu cu an lak ṭheh zo ih atu hi Khampat khuapi lamah pehzom in in bat rero. Mani June ni 14 Zarhpi ni sun nazi 2 hrawng ah khan Yizachu khua in Khampat khuapi lamah SAC ralkap thazaang 50 hrawng a voikhatnak an suak ih cuih hnuah SAC ralkap thazaang 100 hrawng khal mawṭaw pathum thawn a voihnihnak an suah zo ruangah kap hnih karlak kahdonak pehzom in a sosang thei a si, tiah a rel. Atu vekin SAC ralkap in pehzom in rallam an sial ruangah hin Khampat khuapi telin Kale le Tamu karlak ih ummi khua pawl ih tualsungmi a thawng leng cu Kale khuapi le India ram lamah an tlan tiah theih a si. Thantlang khuapi sungah kahdonak a suak. SAC ralkap in drone le ralthuampi kahdonak pehzom in an tuah. Chinram Thantlang khuapi sungah mani June ni 14 thawhsal ni zinglam ah khan CC ralkap pawl le SAC ralkap karlak kahdonak a sosang tuk lomi a suak ih SAC ralkap in Vuichip tlang ah drone in voihnih bom an thlak thu ralhmai thuthang latu hnen in theih a si. A liamciami June ni 11 thawk khan SAC ralkap in Thantlang khuapi kiangkap ih Chin hriamkai bu pawl an umnak Rengkar camp le Vuichip tlang ah drone le ralthuampi pawl in kahdonak pehzom in an tuah tiah kan thei. Hakha khuapi in Thantlang khuapi ah SAC ralkap thazaang 250 hrawng an luh hnu in drone le ralthuampi kahdonak nitin ten an tuah. Kanmah lam khal in June ni 11 ah khan drone a tummi in Thantlang khuapi sungah kahdonak kan tuah ve ih kan hlawhtling zet. Thi le hriamtuarmi an um ko nain mipum zat kan thei hrih lo. Mani June ni 14 khalah Thantlang khuapi sungah SAC ralkap pawl hmai an rak nor ih caan rei tuk lo kap hnih karlak kahdonak a suak hi a si. Kanmah lam Bawipai zarah kan him. Cun SAC ralkap pawl hin Vuichip tlang voihnih drone in an kap ih ralthuampi in voikhat tiin kahdonak an tuah. Thantlang khuapi cu SAC ralkap thawn zatek 50 veve kan uk ruangah ziangtik caan khal ah kahdonak a sosang thei ringringmi a si, tiah ralhmai thuthang latu cun a rel. A liamciami June ni 3 ah khan Hakha ah hrambun Khalaya 266 Battalion in SAC ralkap thazaang 250 hrawng cu mawṭaw pali thawn Thantlang khuapi lam ah rallam an sial ih Chinram cozah ralkap pawl in ni 5 sung kahdo in an rak kham hnu June ni 9 ah khan Thantlang khuapi ah an lut tiah theih a si. Tualsungmi an um lonak Thantlang khuapi hmun hrekkhat cu SAC ralkap in an uk ih a hrek cu CC ralkap in an uk ve ruangah ziangtik caan khal ah kap hnih karlak kahdonak a sosang theimi a si, tiah ralhmai thuthang latu hnen in kan thei. Kan ralkap thazaang kan cakter rero ih pehzom in ral kan do ding, tiah CDF Zophei in an than. Chinram Thantlang peng Zophei ram sungah hrambun in ṭhalpau dothlengnak ah thungaithlak ih cangvai reromi CC sungtel CDF Zophei Headquarters ah SAC ralkap in raldonak vanzam pariat in voi 15 rori pound 500 ih rit bom 11 telin bom 62 an thlakmi cu Zophei ram Council in napi in an dokalh thu le CDF Zophei in an ralkap thazaang an cakter rero ih SAC ralkap thuneihnak ṭha lo a hram in phong a si theinak ding le Federal Democracy ram dinsuah a si theinak ding hrangah pehzom in kahdonak fehpi an tum thu Zophei ram Council, Chinland Defense Force Zophei in June ni 13 zarhte zan ah an than. June ni 11 zinglam nazi 8 le khuai in 9 le khuai tiang CDF Zophei Headquarters ah SAC ralkap in raldonak vanzam pariat in voi 15 pound 500 bom 11 telin bom 62 rori an thlakmi cu napi in kan dokalh. SAC ralkap tlunlam kahdonak ruangah Zophei ram cozah harhdamnak zungah secretary a ṭuan laimi Mai Van Dawt Chin a thi ih minung pathum in hriamhma nasa tuk loin an tuar. Hriamtuarmi pawl cu a himnak hmunah kan tuamhlawm rero ih an dam deuh thlang. Minung thinlung a keng lomi SAC ralkap cangvaihnak hi mipi in pehzom in kan do ding le ramsung ramleng ih ummi mipi in dothlengnak ah pehzom in nan thazaang nan suah ding khal in kan lo forhfial duh. Hivek ih tuahṭuannak hi Chinmi zate in kan lehrul sal ding. CDF Zophei in kan ralkap thazaang kan cakter rero ih ralkap thuneihnak ṭha lo a hram ihsin phong ding le Federal Democracy ram dinnak hrangah pehzom in kahdonak kan fehpi ding, tiah CDF Zophei le Zophei ram Council in an thanmi ah an langter. Cuih tlunah SAC ralkap vanzam bom thlak ruangah a thimi Zophei ram Council, Zophei ram cozah ah Health Department Secretary a ṭuan laimi Mai Van Dawt Chin cu Zophei ram Council, Zophei ram cozah le CDF Zophei in upatnak an pek thu June ni 13 ah ca an suah. Zophei ram Council a term thumnak, Zophei ram cozah ah Health Department Secretary a ṭuan laimi Mai Van Dawt Chin kum 28 cu mipi hnen in lo theih lo ih thuneihnak a latu ralhrang ralkap bom thlak ruangah June ni 11 ah ram le miphun hrangah a nunnak a pek. Kan ram le kan miphun zalennak ding hrangah a neihsun a nunnak pakhat tiang ui loin a pek awknak parah Zophei ram Council, Zophei ram cozah le CDF Zophei in upatnak sang bik kan pek ih tantami sungkua le rualpi pawl riahsiatnak ah kan riahsiatpi ve a si, tiah Zophei ram Council in an langter. Nawhthuh a la ti ih thubuai an tuahsakmi Zaw Min Htun cu nawhthuh dotu le zingzoitu ih hotu ah ralkap cozah in an ret. Min Aung Hlaing ralkap hotu a sinak zan netabik thlahnak puai an tuah ṭum khal ih hmel hmuh ding um lo Major General Zaw Min Htun cu ralkap cozah cun a ralkap hotu sinak an hlonsak hnuah Director General of the Anti-Corruption Commission sinak an pe, tiah DVB thuthang cun a phuang. Major General Zaw Min Htun hi nawhthuh a la. A nupi khal in an thuneihnak hmang ṭangkai in ralkap hmunram pawl cu inn hmun ah an ret ih an zuar ṭheu, tiah theih a si. Nawhthuh latu Zaw Min Htun cu nawhthuh dokalhtu le zingzoitu pawl kom ih hotu ah ralkap cozah in a ret, tiah an phuang. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zaten zan ṭha. Kan Laitlang.